Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Асьсэ кужмынызы черк пукто Алнаш ёросысь Асан гуртын улӥсьёс. Калыклэн таӵе мылкыдызлы дурбасьтоно юрттӥсько интыысь гурт предприятие но ужбергатӥсь. «Кенеш» журнал шаерысьтымы тодмо но тодмотэм егит авторъёслэсь ужъёссэс «Будӥсь куараос» номераз печатлаз. Ижкарын бичетэн тодматскон ортчытӥз. Элькунамы вӧлме боевой самбоя спорт. Соин тунсыкъяськисьёс огъя Россия ӵошатсконъёсын ӟеч интыос басьяло. Кизнерысь ожгар пенсионер Юрий Новоайдарский Балезино ёрослы тӧрое быръемын. Кивалтон удыссэ со туннэ нуналысен юнматэмын. Тодады вайто, Балезино элькунамы одӥг гинэ ёрос, кытын тӧроез нимысьтыз кылдытэм ӧри быръиз. Комиссилэн ёзчиосыз 15 кандидатура пӧлысь куиньзэ пусйизы. Туннэ быръёнъёс Балезиноын ортчизы. Кандидатъёс ёрос депутатъёслэн юанъёссылы валэктонъёс сётъязы. Кенешем бере лушкем куара сётон ортчиз. Пермь улосысь «Уралнефтесервис» огазеяськонысь ёзэтэн кивалтӥсь Роман Соловьёв понна дурбасьтӥсез ӧй вал. Дэбесысь депутатъёслэн кенешенызы кивалтӥсь Ольга Степанова одӥг куара басьтӥз. Нош Юрий Новоайдарский 22 куара люказ. Выль ёрос тӧро Удмуртие 2004-тӥ арын вуиз. Кема дыр ӵоже Кизнерысь химия ожтӥрлыкез утёнъя но быдтонъя заводысь огаз объектын кивалтӥсь луыса ужаз. Кузпалъяськемын, кык нылпиез. Александр Бречалов 18-тӥ куарусёнэ Элькун тӧролэн ужоскетаз пыроз. Соку опера но балетъя кун театрын быръем Элькун тӧролэн инаугурациез ортчоз. Тодады вайто, Александр Бречалов 10-тӥ куарусёнэ ортчем быръёнъёсын 78 процентлэсь трос куараос люкаса вормиз. Инаугурацие Россия президентлэн Приволжск федерал округын оскем муртэз Михаил Бабич вуоз. Ужрадлэсь меӵак эфирын мынэмзэ учкыны луоз «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтаз 11 час но 30 минутэ, «Мынам Удмуртие» телеканаллэн эфираз 19 часын но «Удмуртия» телеканалын 21 часын. Туннэ Ижкарын выль кылдытэм «Кванториум» центр ӧсъёссэ сӥё-дано усьтӥз. Вераны кулэ, ортчем ар пумын элькунмы нылпи технопаркъёсты азинтонъя федерал программае шедиз. Со улсын ик Ижкарын нырысетӥез «Кванториум» центр кылдӥз. «Кванториумез» лэсьтон, усьтон нокыӵе ӝеганъёстэк, могӟетъёстэк мынӥз, шуизы радъясьёс. Туннэ нуналлы нылпиосты кутон йылпумъяськемын. Квантъёсын дунтэк дышетскозы 1200 пиналъёс. Нош кин бюджет ӵотэ ӧз шеды, быгатозы тодон-валан басьтыны дун тырыса. «Кванториум» федерал программае усьтэмын ке но, солэн ужаз асьме улослэн кулэяськонъёсызъя воштӥськонъёс пыртыны луоз. Квантъёсты нуисьёс — шаерысьтымы вузъёсысь дышетӥсьёс, IT-компаниосысь ӧнерчиос. Соос лекциос лыдӟем сяна пӧртэм предприятиосын, IT-компаниосын ужалозы. Пиналъёсты экскурсиын нуллозы, соослы ӧнер быръыны юрттэт сётозы. Асьсэ кужмынызы черк пукто Алнаш ёросысь Асан гуртын улӥсьёс. Калыклэн таӵе мылкыдызлы дурбасьтон юрттӥсько интыысь гурт предприятие но ужбергатӥсь. Храм вылэ куполъёс ӝутэмын ни, матысь нуналъёсы укноос пуктозы. Собере ужъёсты толалтэ но азьлантыны луоз. Асан гуртэ вуылӥз Юргис Алексеев. Алнаш ёросысь Асан гуртын черк ӝутӥзы азьвылэз интые ик. Пересьёс верамъя, татын бадӟым храм сылэ вылэм. Кылем дауре со котькытын сямен ик куашкатэмын. Подвалэз вал, подвалаз то картошка возё вал столовойлы, то сӥль, ну, тоже. Вот со интые ик черк пуктыны решили в 5-м году. Куризы. Пересьёс в основном куризы, но гурт калык. С 5-го по 10-го года ни бичазы ни, в 10-м году вообще потом фундамент лэсьтыны кутскизы ни. Коньдон люканэ гурт калык мылысь-кыдысь пыриськиз, озьы пичиен-пичиен черклэн мугорыз ӝутскиз. Концерт но пуктыса артистъёсмы ветлӥзы, Ижтӥ но, кытӥ но, вот со бичам коньдонэз но тоже тыризы. Даже пенсионеръёс сёто вал, пенсия басьтэмзы, ужасьёсмы тоже кӧня мылкыдзы. В общем, каллен-каллен люкаське но. Но тыриськонъёслэн бадӟым люкетэз интыысь гурт предприятие но эшшо одӥг огазеяськон вылэ усиз. Матысь нуналъёсы черклы укноос пуктозы, собере пушказ но ужъёсты азьланьтыны луоз. Ми ум курдаське, оскиськом, калленъя пуктӥськоз, вуоз, дуногес луоз ми сюлэммылы. Кин ке палэнысь лыктыса пуктӥз ке, ми сое туж дунъяны ум быгатэ, трос-прос, озьы ведь. А куке сыӵе возьмамын, кема, секытэн пуктэмын, милемлы но, милям нылпиослы но со дуногес йӧтоз, малпасько. Али службаос ортчыло вӧсяськон юртын, отын интыез пичи, соин ик калык черклэсь усьтӥськемзэ чидатэк вите. Мон малпасько, нырысь ик, конечно, со кулэ пиналъёслы но, мон кадьёслы. И кызьы тани нылпиосты воспитывать карыны, упор лэсьтыны воспитание пыр. Азинлык кулэ гурт калыклы, ваньлык кулэ, ваньмызлы кулэ, Инмартэк ум улӥське, ваньмыз Инмарен уло. Мон оски пинал дыръям ик и оскисько. Будущий поколениелы пуктӥське дыр шуисько мон. Соос уже пичиысен ик мар ке но валазы ке, анай-атайёссы, тани шуом, няньлы кызьы отношение, мукетлы. Просто со в душе, кызьы шуо, заложить каре дыр ни со. И вот сен, наверное, адями вот пичиысен ик мар ке заложить каризы ке, так что христианский, шуом, марымъёсыз. Та мында уж лэсьтэмын бере, пумыз но луоз, шуо асанъёс. Собере черк вылэ куполъёс ӝутэмзы бере гурт но воштӥськиз кадь, калыклэн но мылкыдыз ӝутскиз. Усьтӥськиз ке, совсем мукет луоз адямилэн мылкыдыз но. Со коркамы, вӧсяськон коркамы, со тросэзлы черк кадь уг поты, всё равно капчигес луоз дыр черке пырыны. Пери вамыш лэсьтыны пушказ, черк пушкы. Не только здание пушкы, а черк, Инмар доры, шуод-а, мар-а. Черкез йылаз-пумаз вуттонлы коньдон люкан азьланьтӥське, юрттэт сётыны быгатэ котькуд мылкыд карись адями. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӝож ивор. Удмуртиысь дайверъёслэн огазеяськонэнызы кивалтӥсез Владимир Фёдоровез Сочиысь пещераен быремен шедьтӥзы. Со азьвыл экспедициослэн кыскем гозыосазы кугӟам но потыны быгатымтэ. Тодады вайто, дайвер Сочиысь Воронцовское нимо пещераосы васькем. Пещералэн кузьдалаез 11 иськем. Со 450 метрзэ ортчыны малпа вылэм, но чаклам дыре отысь ӧз поты. Али Владимир Фёдоровлэсь мугорзэ Удмуртие ваён сярысь ужъёс мыно. Йӧскалык музейын Иж мотоциклъёслэсь историзэс тодэ вайизы. «Юпитер», «Планета» модельёс Совето Союзын сяна эшшо дасо кунъёсын вӧлмемын на. Нош «Орион», «Вега», «Лидер», «Коннет» нимоосыз озьы ик бадӟым производствое ӧз пыре. Со понна мугъёсыз трос вал, шуэ Иж мотоциклъёслэн конструкторзы Александр Перевозчиков. Кун планъя бадӟым объёмъёс пуктэмын вал, сое быдэстыны ӵапак «Юпитеръёс» но «Планетаос» вылын быгатӥзы. Нош выль модельёсты эскерыны дыр ӧй вал ни. Уробоен мотоциклъёсты трос лыдын Ижкарысь завод сяна быдэс дуннеын поттӥсез ӧй вал. Ар ӵоже 400 сюрс куинь питранос техника заводысь потэ вал. Ог 10 ар талэсь азьло Иж мотоциклъёсты поттонъя конвейер дугдӥз. Но матысь дыре со выльысь лэземын луоз. Иж нимын полициын ужасьёслы чаклам электромотоциклъёс поттыны кутскозы. Нош со дыре Ижкарысь «Калашников» концернын поттэм 50 пала электромотоциклъёсты Москваос басьтыны чаклало ни. Ижкарын поттэм техника вылэ полицейскойёсты пуктозы. Соос мотоциклъёс вылын 2018-тӥ арын ортчоно футболъя чемпионат дыръя эрикрадэз чаклалозы. Ватсаса верало на, «Калашников» концерн полицейскойёслы чаклам электромотоциклъёссэ нырысьсэ возьматӥз гудырикошконэ «Армия 2017-тӥ» форумын. Та нуналъёсы Иркутскын егит гожъяськисьёслэн 17-тӥез калыккуспо форумзы мынэ. Выль авторъёслэсь нимъёссэс усьтонлы сӥзем ужрадэ 100-лэсь трос егит гожъяськисьёс пырисько. Россия делегациын удмурт шаерысь кылбурась Анастасия Шумилова. Соин валче егит гожъяськись ӧз шеды удмурт писательёслэн пумиськоназы. «Кенеш» журнал «Будӥсь куараос» нимо егит гожъясьёслы сӥзем номереныз Ижкарын тодматскон ӝыт ортчытӥз. «Кенеш» журналлэн «Будӥсь куараос» номераз пыртыны чакламын вал шаерысьтымы литературно-творческой кружоке ветлӥсь гожъяськисьёслэсь ужъёссэс. Редакциын ужасьёс вазиськизы ёрос школаосы. Соку тодмо луиз, быдэс элькунамы сыӵе кружокъёс паймымон ӧжыт. Алнашын «Ошмесчин» ужа вылэм литературно-творческий кружок, собере Пичи Пурга ёросын, отын Центр эстетического воспитания, отын школаосысь пиналъёс отчы ветло. Можга ёросын вань, Можга ёросын кык кружоксы. Номере пыризы калыке потэм егит авторъёсын ӵош али гинэ тэтэ карисьёсыз но. Нырысьсэ печатлам издание шедизы Альбина Никоноровалэн кылбуръёсыз. Инкуазьлы но матысь адямиосызлы сӥзем ужъёсыз трос ке но ӧвӧл, соос мур малпаськытӥсесь. Али вордӥськем гуртсэ данъян чуръёсыз сярысь малпаське. Пичи дырме отын ортчытӥ бере, и тӥни сыӵе калык отын мукетэсь кыӵе ке. И со сярысь мынам сыӵе потэ гожтэме, ну, вань уже малпанъёсам, вань ни. Кузебай сярысь именно гожтэме потэ кыӵе ке бадӟым-бадӟым кылбур, со яратонме возьматон понна. Дарали Лели нош аслэсьтыз лыдӟисьёссэ шедьтӥз ини. Проза, драматургия, кино ӧръёсын гожъяськись выль номерын ассэ роман жанрын эскериз. Бичетэ «Зорнамер» но «Занна» романысь люкетъёсыз пыртэмын. Солэн кылыз туж зол, и туж быгатэ сюжет кылдытыны, туж быгатэ. И геройёсыз кӧня ке предложениен гожтэ герой, о ведь, геройлэн быдэс сямыз, быдэс кӧня ке предложениен быгатэ возьматыны героез, усьтыны быгатэ. Мон сое туж пайми. Проза гожъясьёсты чурыт дунъяз Олег Четкарёв. Со пусйиз, удмурт кылрадэз ӟеч чаклась гожъясьёс ӧжыт луизы, шӧдӥське вакытлэн емышез, егитъёс интернетэ выемын. Нош удмурт кылрадлы дышоно книга лыдӟыса гинэ, уката ик асьме классикъёслэсь. Драматургъёсмы егитъёс пӧлын чик ӧвӧл шуыны луэ. Вот, проза удысын но гожъясьёс ӧжытгес ик, кылбурчиос ваньгес ик. Кылбурчиослэн кылрадзы но кызьы ке но, ну, ӟечгес-а, мар-а шуод, малы ке шуоно, кылбур ачиз кыске со шонер гожъяськыны и чакласькыны. Нош интернетлэсь туала вакытэ палэнтӥськыны уз луы. Егит гожъяськись Мария Векшина лель малпанзэ шараяз. Пӧртэм ӧръёсъя гожъяськись егитъёсты огазеясь вотэсбам кылдытыны ӵектэ. Туннэ сайтлэн проектэз дась ини. Егитъёслы печатласькыны кутыны, ведь тани блогъёс вань, ми тӥни тани вотэсбам сётсал соослы луонлык печатланы отын асьсэлэсь кылбуръёссэс, веросъёссэс, и одӥг люкетэз вот луысал со литература. «Будӥсь куараос» номере пырем авторъёслэн ужъёссы «Кенеш» журналын туэ ялэм тужгес кужмоез чеберлыко литература уж вожвылъяськонэ пырисько. Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кун филармонилы 80. Юбилей сезонлы татысь коллективъёс трос тунсыко концертъёс но вунонтэм пумиськонъёс дасязы. Соос сярысь туннэ журналистъёсын пумиськылыкуз ивортӥз филармонилэн кивалтӥсез Алексей Фомин. Слоганмы таяз арын милям «Дарим подарки». Сюрпризъёс, конечно же, луозы, и зрительёсмылы сюрпризъёс луозы. Озьы ик луоз бадӟым фестиваль, кудӥз сӥземын луоз асьме юбилеймылы, 80 арес тырмеммылы, с 1 по 6, совершенно трос но разнообразный концертъёсмы луозы, джаз, world music, романсы. Выль сезонлы концертъёсын 15 абонементъёс дасямын, ортчозы сяме пыӵам но выль фестивальёс. Учкись-кылзӥсез трос выль нимъёс но тунсыкоесь пумиськонъёс витё. Тямыс ар талэсь азьло боевой самбоя спорт асьме элькунамы выжызэ лэзьыны быгатоз шуыса оскисез ӧжыт вал. Уката ик соин тунсыкъяськисьёс огъяроссия ӵошатсконъёсын ӟеч интыос басьяны быгатозы шуыса. Но туннэ нунал чылкак мукетсэ возьматэ, нимысьтыз пусъёно. Та спортэ туж возьмало гуртъёсысь вуэм удмурт казак пиосты. Малы, тодэ Анастасия Тутаева. 8 часысен та пиос боевой самбо нимаськись спортэ зымо. Нюръяськонэз кутскон азьын нырысь ик сильвирзэс пӧсято, посо. Кылсярысь, тае асьсэ куспын пиос бой с тени нимало. Со, пе, техникаез юнматон понна кулэ. Боевой самбое егитъёс мылокыдо лыкто. Со ММА спортэн тодматскон азьын ӟеч мар ке, шуо пиос. Чапак ММА егитъёс пӧлын али туж вӧлмемын. Со уно ӧръёсты огазея: нюръяськонэз, бокс амалъёсты но мукетсэ, киосты-пыдъёсты кыдатэ, со сяна йырез ужатэ, кескич луон но техника, собере кужым, вормисе потыны юртто. Виталий Бармин дано спортсмен луыны уг малпа, тренировкаосы мугорзэ но тазалыксэ юнматон понна ветлэ. Но медальёсызлы ачиз ик верантэм шумпотэ. Кык соревнованиосын участвовать кари ни, тани та федерациямы ортчытӥз, со нюръяськон грэпплинг шуиське. Вот первоез вал республиканский, отын аслам весовой категориям басьтӥ кыкетӥ инты, а всероссийскийзэ ку ортчытӥзы, отын полуфиналэ кӧня ке гинэ ӧй поты. Та спортэз шаерамы тямыс ар талэсь азьло рос-прос азинтыны кутскизы. Кичӧлтӥсез — пиослэн тренерзы Руслан Аджабов. Со ик ММА но боевой самбоя федерациез кылдытон борды басьтӥськиз. Ужзэс мытыку индылӥсьёс но вал. Таӵе спорт Удмуртия понна ӧвӧл шуыса, татын куасэн бызьылӥсьёсын данъясько. Нош нюръяськон лымшорын улӥсьёслы тупа. Но тямыс ар ӵоже пыч-пыч ужамзы возьматӥз: удмурт шаерысьтымы спортсменъёс но азинлыкоосыз пӧлын. Тани Данил Кириков берлоез ортчем огъяроссия вожвылъяськонысь кыкетӥ интыен бертӥз. Последний раз мы ездили в Дагестан, в Халимбек-аул, в школу «Пять сторон света». Считается лучшая школа мира по ударной технике. То есть очень достойно. После этого мы приехали с огромными навыками, и более того, мы готовы этими навыками делиться с теми, кто не был на сборах. Али элькунын гинэ ортчись ӵошатсконъёсы та спортэн тунсыкъяськись 200 пала пиос вуо. Федерация Ижкарын сяна ёросъёсы но сюрес лёге. Кылем арын Удмурт Кенешен огкыл шедьтӥзы. Мы, можно сказать, работали с Удмурт Кенеш. Те ребята, которые приезжали в Удмуртскую республику на учёбу, они занимались у нас на бесплатной основе. И потом, после учёбы, как отучатся в вузах или техникумах, ездили обратно к себе в район, и там уже, можно сказать, преподавали этот вид спорта и помогали нам тоже развивать его. Гуртъёсысь вуэм егитъёс понна таӵе амалъя ик дунтэк занятиосты ортчытъяны туэ но мылкыдзы вань. Со сярысь али вераськон ужъёс мыно. Вань мылкыд карисьёслэсь вазиськемъёссэс возьмало боевой самбоя федерациын. Анастасия Тутаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таиз арня понна та вал берпуметӥез ивортонмы. Учке милемыз вордӥськонэ. Ӟеч луэ.